started? Okay. Hi guys, what's up? My name is Karan, and as I told you, this is going to be 100% raw video. And now I'm into Grand Central, Seawoods Grand Central, and I'm in Old Billy's. This is basically, guys, this is basically my, my hangout place where I hang out. Okay, come a little closer. So we are making caramel mocha, and now let's see. I'll show you the ingredients. And यहाँ पे जो नंदा है, she works over here. She is the best barista I have ever found, क्योंकि मैं काफ़ी जगहों पे बैठा हूँ, स्टारबक्स और कैफ़े कॉफ़ी डे, काफ़ी जगहों पे बैठा हूँ, बट इतना खास टेस्ट नहीं आया। और जैसे यहाँ पे मुझे मिला, एग्जैक्टली ब्लैक कॉफ़ी जैसी होती है वैसी मुझे यहाँ पे टेस्ट मिला। एंड नाउ वी आर मेकिंग, आई विल शो यू the making of caramel mocha. Okay, so guys, let's follow me now. So her name is Nanda, and she is the barista over here. She will be helping us in making caramel mocha. I mean, she's the best one over here, I guess, in the entire Navi Mumbai. So now let's see. और मैं यार ये हाइप नहीं दे रहा हूँ, ये exactly सही है, क्योंकि 7 years of experience tells everything. So अभी इनका introduction ले लेते हैं और we'll start off with caramel mocha now, and देखते हैं कि you know how is it done and how we make the caramel mocha. Okay, so let's start with Nanda's introduction, who works with Old Billy's and Grand Central Seawoods Mall. Hi friends, myself Nanda. I'm from Old Billy's Cafe. Today I'll show you how to make caramel mocha, white cafe mocha, and mocha latte. So we start with the caramel mocha. Start off with caramel mocha. Mocha. You have got to be more loud, you know. Chalo, let's start off. So guys, zoom over here. Espresso. We are starting with Espresso. espresso. Okay. Nanda, what is this machine called? Grinder, coffee grinder. Coffee grinder. Yeah. Okay. We use Arabica and Robusta mix over here. So this machine is no. So ये मशीन आपको Arabica and Robusta का पाउडर बनाने में हेल्प करता है. And pick well and then क्या कुछ सुनाई नहीं दे रहा नंदा जी, बोलिए. okay. So this machine is coffee machine. Astoria machine is it? And now we'll make espresso. Now we'll make espresso. Yeah. Okay. Fine, we'll make it. What is this called? मतलब ये ऐसे इतना स्लो क्यों आ रहा है? Actually मशीन 30 seconds में 30 ml espresso आपको होता है. Okay. So ये इसलिए स्लो आता है क्योंकि वाटर प्रेशर के हिसाब से वो निकलता है. वाटर प्रेशर के हिसाब से निकलता है. ओके. So ये बोल normally सकते हैं machines में होता है 8 to 9 bars. हाँ. उसके हिसाब से वो निकलता है. तो ये बोल सकते हैं that means it is the purest form of coffee. Yeah. ऐसे बोल सकते हैं. Okay. So basically guys, this is a coffee shot. So even if you're a big lover of coffees, you can try coffee short as well, which is very bitter. बहुत कड़वी होती है Not अगर. very bitter. Okay, Little but bit of कड़वी होती है, not little bit, कड़वी होती है. And मैंने ट्राई किया हुआ है, मुझे पता है. तो you can use it for when you're going into the ripping phase of your bodybuilding session as well, or otherwise if you're a lover of coffee, you can always take an espresso shot. So now let's start with this making Caramel mocha. caramel mocha. Okay. We use 15 ml of caramel syrup. 15 ml of caramel syrup. Yeah. Okay. And 30 ml of coffee shot. 30 ml. Espresso, yeah. Okay. आपको 2 लेयर दिखेंगे इसमें. Right. कैरेमल एंड बट यार ये हम espresso. कॉफ़ी शॉट क्यों यूज़ करते हैं? कॉफ़ी नहीं, कॉफ़ी भी डाल सकते हैं ना? नहीं, कॉफ़ी डालेंगे तो वो टेस्ट नहीं आएगा जो कॉफ़ी शॉट से आएगा. कॉफ़ी शॉट्स में आता है वो Yeah. टेस्ट नहीं आएगा जब कॉफ़ी डालेंगे तो. ओके. ये क्या है? Milk. ओके. This is basically a steamer. What Yeah, is this? steamer. Okay.
तो अभी ये क्या है? Chocolate sauce. ओके, चॉकलेट सॉस। ये कितना ml जाएगा? 15 ml. 15 ml। Yeah, 1/5. तो इसमें शुगरलेस होगा या फिर शुगर डालेंगे? शुगर नहीं डालेंगे, उसमें ऑलरेडी कैरामल सॉस है, हाँ। चॉकलेट सॉस है तो वो स्वीट रहेगा। कैरेमल उसको सिरप अलग होगा ना से- वो? हाँ, कैरामल सिरप है, चॉकलेट सॉस है तो आपको अलग से शुगर ऐड करने की जरूरत नहीं है। ओके, इसमें। तो वो मतलब sweet इट्स होगा। ऑलरेडी Yeah. शुगरी। ओके, Little bit of cocoa powder for the garnish. क्या है वो? Cocoa powder. कोको पाउडर। Yeah. ओके, सो दैट इज कॉल्ड व्हाट? कैरेमल? Caramel mocha. कैरेमल मौका। Yeah. गाइज देखा आपने कितना सिंपल था कैरेमल मौका बनाना। सो या awesome, guys. I mean, you must try this in Old Belize. This tastes like heaven. I mean, it's completely awesome. And I always come and sit over here, me and my loneliness. So Old Belize is situated in Grand Central Mall, first floor, and you can find it near West Side. And Nanda is here to serve you always. Okay, the best coffees ever you will be having. And we'll start off with caramel mocha. Let's take it on that glass. So this is called So can you see this? ये layers बन रहा है. So that means it's in the purest form. And now I am going to enjoy my caramel mocha. So guys, I want you to as well enjoy this caramel mocha. Come and visit this place. This is like awesome. And she's the best one. I mean, she'll be showing me more videos again. We'll be doing more videos on a lot of coffees. And yeah, as usual, adios amigos. And please share, subscribe, and watch it as much as possible. Alright, bye bye.